بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Суннат ламазашта юкъера эггара дезагӀа дола суннат ламазаш, шийгахь жамаӀат дар да аьнна дар вай. Уж Ӏийд ламазаши, малхбутт хьалацар ламази, догӀа дехар ламази, таравихь ламазаш дар. Амма бакъда таравихь ламазал дезагӀа да ламаза хоттаденна ратибаташ. Ламаза хоттаденнараш витр ламаз да уж, царел дезагӀа да. ТӀаккха жамаӀатаца доаца суннаташта юкъера дезагӀа дараш, хӀанз вай Ӏадийца парз ламаза хоттаденнараш да. Уж дӀадаьнначул тӀехьагӀа денна бус а ламаза хетта а доацаш, ханагӀеи бахьанагӀеи хетта суннаташ да. ХанагӀеи бахьанагӀеи хетта суннаташта юкъера суннаташ да. ТӀаккха цу суннаташта юкъе чудоагӀаш да тахьиятул-масджид, маьждиге дӀачуваьлча деш дола суннат ламаз да. МоллагӀа йолча заман чу гӀулакха ваьнна ца ваьнна, маьждиге дӀачуваларца цу маьждиге лерхӀам беш ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат да, хӀана аьлча пайхамаро йоах, ер Абу Къатада яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Даьла Элчано аьлар йоах, пайхамаро йоах: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Шух цхьа саг маьждиге дӀачуваьнначул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз деш Ӏа ма халаш. ТӀаккха ер дӀачу мел ваьнначоа хетта да из, хӀана цу маьждиге лерхӀам беш, маьждиге сий деш наькъа тӀа да из. ТӀаккха Ӏа ма халахь аьнначул тӀехьагӀа, из ца деш, Ӏаха йиш ца хилара хоттаденна хӀамашта юкъера, хӀама да ер Ӏаха волчоа да. Ӏаха хьо ца воалле, значит, ламаз де деза. ХӀана, من دخل, маьждиге дӀачуваьнначо ламаз де аьнна. Я, хьо Ӏаха воалле, ца воалле. Цунгахьа, дешар суннат да, Фатихьа даьлча хьалхарча ракаӀата قل يا أيها الكافرون, шоллагӀча ракаӀата قل هو الله أحد лаьрхӀа, ши сурат дешар суннат да цунгахьа. Нагахьа санна хьо хьачуваьлча парз ламаз латташ деце, парз ламаз дӀадихка дале, тахьиятан ламаз де бокъо яц, а парз ламаз хьадича, из цу маьла юкъе чувода хьо. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Къамат даьнначул тӀехьагӀа парз ламаз мара кхы ламаз дехка бокъо яц шоана тӀаккха. Цудухьа цу хана, хьа юкъера доал из. Амма бакъда, из хьо маьждиге дӀачуваьлча ламаза кхайка-кхайка ламаз ха хинна яле. ХӀана аьлча Ӏуйра ламаза, делкъа ламаза, малхбуза ламаза, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза хьалха суннаташ ма доагӀий вай? ДоагӀа. Цудухьа царех цхьа суннат Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа, царех цхьа суннат Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа, маьждиге тахьията ламаз дергва хьо. Ламаз дергва хьо. Ӏа из нигат дича. Ӏа нигат даь дале, нигат даь деце. ХӀана? Цу ламазах ловш дар дар, цу маьждиге дӀачуваьлча ламаз дар. ХӀана аьлча ламаз деш Ӏа ма ха аьннадар. Цхьаболча Ӏаламнаха Ӏа нигат дича мара кхы хилац йоах, но амма бакъда керттера жоп, Ӏа нигат даь дале, нигат даь деце, из маьждиге лерхӀам баьрг хьахул хьо, из тахьият ламаз хьахул хьо. Из дезагӀа дола ламазашта юкъера ламаз да, из ламаз дар суннат да. А ламаз кара доацача маьждиге дӀачувале тӀаккха, хӀана аьлча маьждиге дӀачуваьнна саг ламаз ца деш Ӏа ма ха, ши ракаӀат ламаз деш Ӏа ма ха ма аьннадар, пайхамара аьннадар, ламаз кара дац. А хьо Ӏа ца хой, хьо хӀама хьаийца, хьо хьааравала воалле а, из ламаз де дезарг хьааьлар вай, хӀана аьлча дӀачуваьнначо ламаз де аьннадар. Цунна диъ из тасбихь яккхар суннат да: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Диъ из ала деза цо тӀаккха. Из цо диъ из аьнначул тӀехьагӀа, е маьждиге тахьията суннат даьд яхаш дола маьла юкъе чувода из. Бусалба саго лораде дезаш, боккха АллахӀа маьл деш дола ламазашта юкъера ламаз да из. ШоллагӀа, парз ламазах хоттаденна ратибатах доацаш, вай ламазах да салату-духьа. Салату-духьа سنة مؤكدة да. Духьа ламаз дезагӀа дола суннаташта юкъера суннат да. ХӀана Аба ХӀурайрата дийца къамаьл доагӀа, Даьла раьза хилва Аба ХӀурайрата. Аба ХӀурайрата йоах: أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت. Са доттагӀчо, чӀоагӀа сона дукха везаш волаш вола Даьла Элчано васкет даьд сога кхо хӀама де леладелахь аьнна, со валлалца аз дутаргдоацаш кхо хӀама. صوم ثلاثة أيام من كل شهر, хӀара бетта кхо ди марха кхабалахь аьнна. Уж бетта кхо ди марха бутт Ӏаьржа этта бийсаш оал царех, 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа кхо ди да из. Бетта юкъера динаш оалий, хьал бетта юкъера динаш яхар, 14-лагӀа, 15-лагӀа, 16-лагӀа дац, 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа да хӀара бетта дӀадохаш. ШоллагӀа: وصلاة الضحى, духьа ламаз лораделахь, даим духьа ламаз делахь, аьнна, وألا أنام إلا على وتر, витр ламаз де мара Ӏомавужалахь, аьннад цо шийга. Ну, из къаьстта даь амарца юкъера амар да цо, Аба ХӀурайрата Ӏовужалахь деш хиннав из, вай хьоахадар-кх, дӀа Ӏуйкъе ламаз хьо хьагӀаттаргвале, витр Ӏа тӀехьататтар дезагӀа да хьона, аьнна, хӀана аьнначул тӀехьагӀа шо тӀеххьара ламаз витр делаш пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم. Цу витр ламаза кӀезигагӀа бола боарами, базагӀа бола боарами, дукхагӀа бола боарами ба. Эггара кӀезигагӀа бола боарам ши ракаӀат суннат ламаз ба цун, эггара дукхагӀа бола боарам 12 ракаӀат да, жалх суннат да уж, но эггара Дала дукхагӀа луш базагӀа бола боарам 8 ракаӀат да. Хьал? 12 ракаӀат даьчул дукхагӀа маьл лу хьона Дала Ӏа 8 ракаӀат дича. Ну, 12 ракаӀат хьаде йиш я хьа духьа ламаз аьнна, ну, кхы дукхагӀа де йиш яц. Эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат долга хьахайташ, ши ракаӀат Ӏа дича духьа ламаз Ӏа даьрга хьахайтачарех да-кх Абу Зарра даь къамаьл, رضي الله عنه, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة. Шо хӀара сага дегӀа тӀера, 260 маьже йоал, цу хӀара маьжен тӀера сагӀа дӀадала деза цу хӀара дийнахьа. ويجزئ عن ذلك ركعتان يصليهما من الضحى. Духьа ламазах ши ракаӀат суннат ламаз цо дай кхоачам хул цун. Хьал духьа ламазах ши ракаӀат пайхамара хьааларо хьахайташ, эггара кӀезигагӀа да ши ракаӀат долаш. Амма бакъда бизза бола боарамах лохера дакъа хьаде вале, диъ ракаӀат де деза. Витр ламаз аьлар вай, кӀезига бола боарам цаӀ ба, бизза боарам 11 ба, ну, цу бизза боарамах кӀезигагӀа дакъа кхоъ да аьнна. Укхун бизза боарамах кӀезигагӀа дакъа диъ ракаӀат да, ши суннат да. وأكمل منه ست, ялх кхы а дезагӀа да, وأفضلها ثمان, эггара дезагӀа дар бархӀ ракаӀат да, وأكثرها 12, эггара дукхагӀа дар 12 да. БархӀ дезагӀа хиларга хьахайташ да ер Умму ХӀаниъо даь къамаьл, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى سبحة الضحى ثماني ركعات يسلم من كل ركعتين. Духьа ламазах Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, бархӀ ракаӀат ламаз дар, ши ракаӀат даь мел воаллаш хинна салам луш. Имам Нававийс дукхагӀа дараш бархӀ ракаӀат мара дац аьнна. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабага из жоп кертегӀа да. Цун ха мича хана я аьнначул тӀехьагӀа, цун ха малх хьалкхийтта хьалайбелча, делкъа ламаза ха хилалехь, цу юкъе де дезаш да из, хӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: صلاة الأوابين حين ترمد الشمس. Ха хул цун малх хьалкхийтта хьаларабаьнна баьлча. Ну, езагӀа йолаш йола ха я цун, из малх кӀеззига хьалайбенначул тӀехьагӀа, делкъа ламаза ха хилалехь, цу юкъе из хьадар. ХӀана аьлча аввабини ламаз малх хьалайбеннача хана да шоана, йоах. Духьа ламазах аввабини ламаз аьннад пайхамара. Цох аввабини ламаз оал, а маьждига ламаза, пхьера ламаза юкъе дечох аввабини ламаз оал, шиннех оал из. ТӀаккха из бархӀ ракаӀат даьдар хьо, цхьаькха къамаьл доах. ХӀана аьлча ши ракаӀат аьлча хьадича кхоачам хул шоана, ши ракаӀат де мегаргда хьаалар пайхамара. Ӏаишата дийца къамаьл доах: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء. Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, духьа ламаз дора, диъ ракаӀат дора, цхьайолча хана дукхагӀа дора, йоах цо, ялх а дора, бархӀ а дора яхилга да из. Цудухьа иштта хьаде йиш йолаш да из. Иштта цу ламазах, парз ламазах хоттаденна доацаш, бахьанах хетта хьал, ер парз ламазах хоттаденна доацараш, ханах хетта да, бахьанах хетта да аьлар-кх вай. Бахьанах хеттар маьждиге дӀачуваьлча дар вай, ханах хеттар духьа ламаз дар вай. Цхьаькха да вай бахьанах хеттар истихарат ламаз да вай цхьаькха. Истихарат ламаз яхар фу яхилга да, моллагӀа шарӀо бе пурам денна цхьа болх ба-кх. Ала бича бакъахьа ба, ца бича бакъахьа ба. Деша ваха воаллахьа, болх бе воаллахьа, цӀа де воаллахьа, саг йоалае воаллахьа, машен эца воаллахьа, моллагӀа хӀама да-кх из. Ала дича бакъахьа да хьогӀ, дац хьогӀ аьнна хьо воаллача хана, из ламаз дар суннат да хьона. Истихарат яхар шин балхах дикагӀа болаш бола болх Даьлагара хьайна бехар. Цу маӀанашта юкъера маӀан да цун. Из ламаз моллагӀа хана чу де йиш йолаш да, кхо ха мел йоацача хана. Ламаз дар карахӀат дола хана чу де йиш яц из. Из кхо ха малагӀа яр? Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьалкхетталца, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа малх чубиза баллалца, делкъа ламаз, малх юккъе эттачул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха хиллалца. Вот цу кхаь хана чу де йиш йолаш дац из, дӀахо йолча заман чу де йиш йолаш да из. Аз нийят дир истихарат ламазах ши ракаӀат суннат ламаз де аьнна дӀа а дихка, хьалхарча ракаӀата Фатихьат дийша ваьлча, قل يا أيها الكافرون дешар суннат да, шоллагӀчоа قل هو الله أحد дешар суннат да. ТӀаккха из ламаз хьадар, ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа ду цо. МоллагӀа дуӀа дича мег, но амма бакъда ер дуӀа дар суннат да цу метташка. ХӀана аьлча Джабира йоах, Даьла раьза хилва цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن». Даьла Элчано истихарат ламаз хьехар тхона, Къуръан сурат хьехаш санна, массадола белхашка из ламаз де аьнна. Элчано оалар тхога: «إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل». Шух саг цхьа хӀама де воалл хой, парз ламаз доацаш, дӀаэтте ши ракаӀат суннат ламаз де, тӀаккха ламаз даь ваьлча ер дуӀа де, оалар цо: «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به». ويسمي حاجة. Ер дуӀа дергда цо, тӀаккха ший хьашт кхоачашдергда цо. Вайнаьха меттала хьадеш я хӀанз, хӀана Ӏарбий меттала делургдеце. Вайнаьха меттала Ӏодеш хилча, хьай кулгаш хьаллаьца, кулгаш хьалаца суннат да. Салот даьккха пайхамара: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم». Веза-воккха хинна вола Даьла, се де воаллача хӀамангахьа сайна дика хӀама дех аз хьога. Хьона из дика хӀама малагӀдар да ха а хов. Из дика хӀама сона хьакхачийта хьа низ а ба. Хьа боккха болча къахетама духьа дех аз хьогара из дика хӀама. Са из дика хӀама хьаде аьттув бац сона, из довза а довзац. Веза-воккха хинна вола Даьла, со бе воаллаш бола болх, дунен белха а, ахартен белха а, дина белха а, чакхленна сона дикан бале, ер болх сога хьабайталахь, ер болх сона атта белахь, укхунна низ кхачийталахь, цул тӀехьа сона беркат делахь цох. Нагахьа санна ер дина белха, ер дунен белха, ер чакхленна, ер сона зене бале, укхунна тӀера со юхаваккхалахь, укхунна тӀера са уйла дӀа а яккхалахь, са аьттув ма баккхалахь, укхул дикагӀа болаш бола болх хьа аьттув а баьккхе, цул тӀехьа из сога хьа а дайта, со раьза велахь, цул тӀехьа сона беркат делахь цунна, Веза-воккха хинна вола Даьла, Веза Даьла, ер хӀама да со де воаллаш вар, ер сона иштта дале чакхдаккхалахь са, аьнна, салот даьккха дуӀа дар. Иштта из оагӀонаш тӀехьара оагӀув я хьа из истихарат ламаз яхар. ТӀаккха из цкъа а шозза нагахьа санна уйла Ӏо ца оттае цу хӀамана, ворхӀазза кхаччалца из хьадар суннат да. ХӀана аьлча цхьа хӀама де эттача ворхӀазза делахь аьнна цхьа къамаьл доагӀа пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта цу бахьанах, ханах хетта а доацаш да, хьал ханах хетта а, бахьанах хетта а. Бахьанах е ханах хетта а доацаш ламаз да, цхьаькха из тасбихь ламаз да. Ший белгалдаь ламаз да, тасбихь ламаз да, хӀана аьлча тасбихь ламаз диъ ракаӀат суннат ламаз да, аз нийят дир тасбихь ламаз, диъ ракаӀат суннат ламаз, е дӀадехка. ДӀадехка цу чу 300 «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» ала деза хьа цу ламазгахь 300. Ну, диъ ракаӀата ший моттигашка Ӏодийкъа да хьа из. Фу ду Ӏа? «الله أكبر» аьнна ламаз дӀадехкача 15-за оал Ӏа. Цул тӀехьагӀа ламаз бисмилла дийше, рукуӀе вахалехь 10-за оал Ӏа. Цул тӀехьагӀа рукуӀе Ӏовахача 10-за оал Ӏа. Юха иӀтидале хьалвеча 10-за оал, сужуде Ӏовахача 10-за оал, сужудера хьалвеча 10-за оал, юха шоллагӀа сужуде вахача 10-за оал. Цунах 75 хьахул хьа, хӀара ракаӀата иштта хьаду Ӏа из тӀаккха. ХӀара ракаӀата иштта хьаду Ӏа из. Аттахьият деш Ӏохайча ала дезаш хилац. Суннат хилара далил малагӀа да вай тӀаккха? Суннат хилара далил да Ибн Ӏаббаса дийца къамаьл, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас, Ӏаббас пайхамара даь-воша ма вий, е Ӏабдуллахь бин Ӏаббас пайхамара даь-веший воӀ ва, шаккхе асхьабаш бераш. Цу Ӏабдуллахьа йоах: «قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للعباس». Пайхамара аьлар йоах ший даь-вешийга Ӏаббасага: «يا عباس يا عماه، ألا أعطيك، ألا أمنحك، ألا أحبوك، ألا أفعل بك عشر خصال». Са даь-воша, аз совгӀата цхьа 10 хӀама ле аз хьона. «إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره وقديمه وحديثه، خطأه وعمده، صغيره وكبيره، سره وعلانيته». Из 10 хӀама Ӏа дой, АллахӀа Ӏа мел даь къиношта гешт дергда. ЗӀамигачоа а, доккхачоа а, ховш даьчоа а, ца ховш даьчоа а, къайлагӀа даьчоа а, гучахь даьчоа а, тхьовра хьалха даьчоа а, хӀанз керда даьчоа а. Из أن تصلي أربع ركعات. Из диъ ракаӀат ламаз Ӏа хьадар да хьона, йоах пайхамаро. تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وسورة. ХӀара ракаӀатагахь Фатихьат деш Ӏа, сурат деш Ӏа. فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة وأنت قائم قلت, хье хьалхарча ракаӀата Къуръан дийша ваьлча, хье ура латташ оал Ӏа: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة, 15-за. ТӀаккха сужуде вода хьо, цига оал Ӏа, иштта оал Ӏа, иштта оал Ӏа, тхьовра Ӏийса тасбихьаш хьабелгалъяьлар цу пайхамаро. ТӀаккха аьлар цу пайхамаро: إن استطعت أن تصليها كل يوم فافعل. Ӏаббас, са даь-воша, хӀара дийнахьа хьай де аьттув бале, дийнахьа цкъа деш, ца деш ма Ӏелахь. فإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة, дийнахьа цкъа де аьттув беце, кӀира цкъаза делахь. فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة, кӀира цкъа ца дой, бетта цкъаза делахь. فإن لم تفعل ففي كل سنة مرة, бетта цкъа ца дой, шера цкъа делахь. فإن لم تفعل ففي كل عمرك مرة. Хье валалехь цкъа из ламаз де мара дӀа ма кхалхалахь, са даь-воша Ӏаббас, аьнна, пайхамаро дийца къамаьл да. Хьадис хьадийцар Абу Дауд ва Сунанашка, Ибн Маджа ва, Ибн Хузайма ва Сахьихьа чу, Ибн Хьиббан ва Сахьихьа чу, Тирмизичун ва, имам Тирмизи ва, дуккха тӀурукъаш доагӀа цига чу. حسن لذاته болаш даржа тӀарикъ боагӀа цига. Цудухьа صحيح لذاته хьаэтта хьадисашта юкъера хьадис да из. Ибн Джавзичо мавдуӀ да аьнна чудоаладаьд, амма бакъда Ибн Джавзичо хьабоалабаь болаш бола никъ мавдуӀ ба, цунна тӀакхелла ба, цудухьа Хьафиз Суютичо жай даьд ТаӀаккъубату Ибн Джавзи аьнна. Цу жайна цу чу ер хьадис хьадоаладаьд Суютичо, 15 никъ хьабоалабаьб укхун, царна юкъе цхьа никъ حسن لذاته болаш, цудухьа суннат дола ламазашта юкъе ламаз да ер, Ӏаламнаха хьадисага долча а суннат да ер, ШафиӀий мазхӀабага долашал тӀехьа суннат да ер. Иштта суннат дола ламазашта юкъе ламаз да, ханах хетта да ер, صلاة الأوابين оал нах. Аввабинаш хӀана аьннад оал нах? ХӀана аьлча цхьаболчар صلاة الغفلة оал нах. Аввабинаш яхар АллахӀа Ӏибадат деш латташ бола, гӀафил боацаш Ӏибадат деш бола нах ба. А صلاة الغفلة хӀана оал? Нах гӀафил хиннача хана деш дола ламаз оал. Из маьркӀажа ламаз да, маьркӀажа ламаз суннат даьчул тӀехьагӀа пхьера ламаз хилалехь, цу юкъе деш дола ламазашта юкъе ламаз да. Из ткъо ракаӀат да. Ши ракаӀат Ӏа суннат ламаз деш, цох дакъа лаьцав Ӏа. Ялханел кӀезигагӀа ца дар суннат да, кхоккха суннат вайцига боккхийча наха кхоккха суннат леладора уж, но дукхагӀдараш дизза боарам ткъо ракаӀат да цун. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى ست ركعات بين المغرب والعشاء كتب له عبادة 12 سنة. МаьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе аввабини ламазах ялх ракаӀат ламаз деш хинна волча сага 12 шера Ӏибадат саго даьчул тӀехьагӀа цунна лургболаш маьл язбу цунна АллахӀо аьнна къамаьл да, имам Тирмизичо Сунанаш чу хьадийца долаш дола къамаьлашта юкъе къамаьл да из. Цхьаькха къамаьл да имам Мавардичо дийца, пайхамар ламаз деш вар, ويقول: هذه صلاة الأوابين, ер аввабини ламазашта юкъе ламаз да шоана, аьле, оалаш вар. ТӀо ракаӀат долга хьахайчарах да, хӀана аьлча пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа: أنه كان يصلي بين المغرب والعشاء 20 ركعة. Пайхамар маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе 20 ракаӀат ламаз деш вар, ويقول, оалаш вар из ламаз даь ваьлча: هذه صلاة الأوابين، فمن صلاها غفر له. Ер аввабини ламаз да шоана, ер ламаз деча сага АллахӀо гешт дергда шоана, аьнна, пайхамар оалаш вар. Аьнна хьадис да, уж хьадисаш цхьадола наькъаш цар даӀиф дале а, حسن لغيره дарже долаш дола хьадисашта юкъера хьадисаш да уж. Цудухьа аввабини ламаз суннат долаш дола ламазашта юкъера ламаз да. АллахӀо тавфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай, Дала шийна Ӏибадат дечарех, аввабинех долда вай Дала. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.